Aduh, aduh, makanya lele, ora nyangka ya. Ora nyangka gue loh. Kenapa? Kenapa? Hah? Baru ngeliat gue pakai daster aja kagum. Gue mau pakai apa aja juga cakep. Kagak kayak lu dipakein daster kayak orang-orangan sawah. Bang, gue ambil kerupuk satu ya. Iya, Pok. Tadi gue makan rujak. Ona, kalau masuk itu ucap salam dong. Assalamualaikum gitu. Ya tadi udah assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok baru datang sih? Ya udah nih, terusin kerimbatnya. Gue mau makan kerupuk dulu. Ya. Bibir, tapi apa? Mama kek. Mama kerep meni pedi, tapi ana sing luwih penting meni beritane. Lebih penting kayak kowe. Gunting. Ngapain Mama kek minta gunting? Oh, maksudnya Mama kek mau potong rambut ya? Oke. Lu dedes. Ya. Mama karo wong bodoh, bingung inyong sumpah bosok. Guntingnya ya. Bibit. Ih, apa sih? Ana berita luwih penting. Mama kek meni pedi ya. Beritane ke. Kayu lele. Lele Hah? hamil. Bolehlah hamil. Aku ngomongnya bikin Hah? Kok bisa Mama kek bolehlah hamil? Sofiatun kan bocah kos-kosane bakayu lele. Tanyakan baik kayak gue. Kos Oh iya, Ona. Emang bener, bolehlah hamil, Ona. Ona nggak tahu, Ona nggak mau ikut-ikutan. Ona mau kerja aja ya. Ona, blegedes. Mama kan juga ngerti ya, Ona kan ngekos nggone Bukayu Lele. Bukayu Lele galak, cerewet, nyebelin, nyonya ngerti kok, sadar banget. Sing sabar ya Ona, tapi masa gosip kayak gue, masa Ona diem bae, ya kan? Ngomong lah, info ke Mama kayak gue. Kasih tahu dong, Ona. Aku juga pengen tahu ya, Mama. Iya, berita penting loh, info penting gue. Ona, kamu nama Mama kayak sih? Seri. Halo, apa Ser? Hah? Polela beli store bayi? Hah? Walah. Waduh, iya dimatiin kebiasaan. Siapa, telepon siapa, Ona? Itu kata Serli, Polela beli stroller bayi. Tuh kan bener, apa sih nyong ngomong? Apa nih? Apa yang ditaruh di rambut saya? Aduh, perih. Aduh. Ya, aduh. Mbak, maaf ya Mbak, ini salah saya. Aduh, pelanggannya jadi pergi nih, siapa yang bayar? Ona, kamu gimana sih? Lagian sih, Pak Sofiatun sama Mama kayak ngajak ngobrol terus, jadi salah dipakai saus. Ya ampun, Ona, siapa juga yang lagi obral? Daripada nggak nyambung sama Ona, udah mendingan sekarang Ona beliin Po Sofiatun pulsa biar Po Sofiatun nggak ketinggalan berita gosip. Yaudah sekarang cepetan beliin pulsa. Cepet. Ya, Cepetan dah, lunga. Wah, waduh, ibu-ibu, info terbaru. Kata Mama kek, katanya Polela abis belanja barang-barang buat calon bayinya. Wow, Polela banyak duitnya. Apa ada lakinya? Ih, jangan salah. Yang royal itu lakinya yang nggak tahu mukanya sampai sekarang itu kayak apa. Jangan-jangan status lakinya Polela sekarang itu suami orang. Bisa jadi. Ya, pasti kan? Bener kan? Pasti bener banget itu suami orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Lagi pada ngapain? Ngomongin apa? Hah? Itu Apa? ada info terbaru, Pak Ustadz. Gua udah dengar tadi si Lela hamil. Kata siapa? Pak Ustadz, itu update terbaru, no gosip. Fakta. Aduh, sampai jatuh, Pak Ustadz. Fakta dari mana? Orang gua lihat si Lela biasa-biasa aja, normal-normal aja. Mendingan daripada ngegosip ya, itu kan mudaratnya banyak tuh, nggak ada pahalanya. Mendingan pada ngumpul loh di masjid ya, ngomongin soal agama. Paham lo? Emang kalau kita ngumpul-ngumpul di masjid terus ngomongin Polela boleh? Agama, soal agama. Masya Allah. Ada-ada aja nih warga. Azab nih, jangan-jangan nih. Apaan sih lu? Ini hidung gua tuh pedes. Gara-gara kena bawang banyak. Buset dah. Astagfirullahaladzim. Nih, kagak ngeliat. Maafin. Lu ngajak ribut mama mulu sih lu. Orang lagi jalan ditabrak. Hah, gak punya mata lu ya? Buset dah. Cabut ayo, Met. Iya, udah. Bisa berapa ini, Bang? Assalamualaikum. Sep, buset. Sep, sep, sep. Syukur lu ya. Emak-emak dilawan lu ya. Kualat lu gak ribut tuh. La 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 la, la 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 la. Orang cakep mah pakai HP juga cakep. Tuh. Cocok kan gue? Kenapa gue jadi puyeng ya? Kayak gansik muter-muter. Ah, gue kan punya rujak. Gue ambil dulu ah. Kok Mpok Lela makin beda ya? Apa bener Mpok Lela lagi hamil? Aduh, puyeng. Biar seger. Mantap. Pedes. Hah. Ah, pakai kerupuk. Mungkin kalau gue makan kerupuk, pedesnya hilang. Gue ke warung dulu. Mangga muda. Wah bener nih, Mpok Lela lagi hamil. Tolongin gua. Gua lagi butuh buat biaya lahiran. Lahiran? Lahiran siapa? Jaka, ketemu lagi. Nyambung mana gosipnya ya? Oh, kesel, kesel, kesel. Kenapa Bu Joko? Masa tadi saya bilang sama Pak Ustadz kalau Mpok Lela itu hamil, dia nggak percaya. Gimana sih infonya valid atau enggak sih? Bu Joko, neng golet info gue ya aja karo Ustadz, karo Mama kek lebih cempleng kayak gue lho, legedes. Lanjut bening ora gosip iki. Udah, tak lanjutin sama ibu-ibu yang lain, tapi kagak pada percaya. Wah, ada bukti ini kok. Kerupuk, kerupuk. Aduh. Aduh, kayu lele, orang nyangka ya. Orang nyangka gue loh. Kenapa? Kenapa? Hah? Baru ngeliat gue pakai daster aja kagum. Gue mau pakai HP aja juga cakep. Kagak kayak lu dipakein daster kayak orang-orangan sawah. Hah? Ban, gue ambil kerupuk satu ya. Iya, Pok. Tadi gue makan rujak terlalu banyak cabe, sampai mules perut gue nih. Lu buang lu ambil di rumah. Iya, Pok. Berhentiin nggak, Pok? Kagak usah. Bener Mama Kek. Ami, makan rujak. Bener kan? Omongan mama aku kayak gue. Nah, pulsanya Mpok Sofiatun sudah saya isi, Ona. 20.000 toh? Ya, sini. Udah lah. Ona, Ona, sini dulu. Tadi Mpok Lela beli keranjang bayi segala. Saya semakin yakin kalau Mpok Lela itu benar-benar hamil. Tapi suaminya siapa tuh? Apa Mpok Lela sudah menikah diam-diam kah? Ih, tapi ya Ona kan nggak pernah ngeliat tuh Mpok Lela sama cowok. Siapa ya? Sherly, Ona udah pulang dari kerja. Sandra, kita berdua lagi bingung. Mpok Lela itu kan lagi hamil. Suaminya siapa toh? Sherly, sampai kapanpun kalian nanya kayak gitu, gue juga nggak tahu jawabannya. Udah deh, mendingan gak usah ngebahas itu. Takutnya Mpok Lela denger, ntar malah kita diusir. Iya. Shh, udah. Iya, bener tuh kata si Sandra. Kita tuh nggak boleh kepo, nanti kita diusir. Tapi mana ada perempuan hamil nggak ada suaminya? Ona, itu kepo namanya. Mana ini? Siapa ya? Mek, kek Bekayu Lele bener-bener hamil kan ya? Bener kan ya? Hah? Ditakoni kok kayak kue kayak. Apa sih? Kenapa sih? Kenapa kue? Hah, lah, ngangguin aja. Ini gatal-gatal gara-gara kemasukan bawang sama cabai di warung pecel lele Bang Salim. Orang penting, sing penting kayak info nih Bekayu Lele. Bener kan ya? Bekayu Lele kue hamil kan ya? Ya, bener kan ya? Ya bener lah Mama Ki, gimana sih? Kan kita lihat sendiri dia disenam ibu-ibu hamil. Terus dia pakai daster kagak biasa-biasanya, ngelus-ngelus perut lagi. Ngapain coba? Tapi Mama Ki curiga ge ya, hamil. Hamil kan mesti anak bojone, anak lakine, lelakine kayak kue. Terus bojone siapa? Siapa Jajal? Met, Sep. Ya udah tenang aja. Kalau masalah kayak gini-gini mah urusan Memet sama Asep, kita kan udah biasa ya kan?